Og áfram höldum við með föstudagsþáttinn á N4 og ætlum núna að heyra af símaverkefni á Ólafsfirði. Velkomin Ída. Takk fyrir. Semey. Já, Semey. Þú ætlar að segja okkur aðeins frá spennandi verkefni sem að þú ert vesunast með þarna á Ólafsfirði. Já, ég sem sagt þarna Rekkaffi Klöru í Ólafsfirði sem staðsett í gamla símstöðum. Já. Póstur að síma. Já. Og við eigum svona fullt af svona gömlum símum já. Sem hafa núna undarfarin 3-4 á staði frammi og börnin hafa leikur sem með og fengið svona að fykta í þeim og já. Svona var þetta í gamla daga. Og allir svona grænir og flottir. Nei, við eigum, ég held að við eigum 7-8 gamla símar, eina eldgamla sem hangar ennþá inn í klefa, svo eigum við eina svarta. Já. Og eigum hérna nokkra gráar, appelsínugula og græna. Það bara allir regnbóin. Já. En gaman. Já. Og okkur datt í hug núna í vor að nýta tæknina. Já. Og hérna, ég hef alltaf verið svolítið spennt fyrir sögunar úr Ólafsfirði. Já. Af því fólk kemur inn að segja sögur á Kaffi Klöru. Já. Frá manstu þegar ég var lítil þá fór ég hérna inn að sata bekk og svona. Já, já, já. Og mér datt í hug að hérna, tengja þetta símana. Já. Og ég var með hérna, listamann núna á Kaffi Klöru núna í vetur sem kom með þessa hugmynd. Okkur forritum við ekki söguna inn í símana þannig að þegar fólk að taka upp tólið og gera svona. Já, já. Hringir eitthvað smá. Hringir. Já. Og þá getur að hlusta á eina sögu. Þetta er frábær hugmynd. Já. Og hugmyndan sem sagt að safna alltaf 10 gamla sögur. Sem tengjast á símstöðinni sérstaklega? Sem, já, símstöðin og kannski Ólafsfirði eða hvað svona tengt því hvernig þetta var að hringja í gamla dag. Já, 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 já. Já. Það var svona pælingin. Uh-huh. En maður tekur sem sagt hérna, þetta hérna út. Já. Og þetta snýst um þetta tæki sem hérna bakvið. Já. Og það þarf að forrita þetta, já, já, já. Maður þarf að tengja sem sagt þetta hérna já. Við þá fara eitthvað spílaran, í gang. Já, já. Við spílaran sem og er það er einhver sem treysti sér í að gera þetta? Já, ég með einn sem sagt sem búin að vera hjá okkur sem sjálfbóðlið á Kaffi Klöru, listamann, og svo Gunnar sem reykur trölla. Þannig að ég með tvo aðila sem eru til í að hjálpa með mér þetta verkefni. Og hvernig gengur að safna sögum? Er það bara í gangi? Ég svona byrjað og búin að tala við nokkra sem hafa sagt með að skemmtilegum sögum. Ég mun fara bara með símann út og taka upp og svo verður þetta bara ritað inn í tölvu, bara skrifa niður. Og svo lesið af einhverjum? Já, svo þetta lesa upp, já. Já, já, já. Já. Og svona ef það gengur vel þá munum við hafa þetta bæði á íslensku og ensku. Já, þannig að þú hringir í eitt númer til að fá íslensku og annan númer til að fá ensku. Já. Þetta er alveg frábær hugmynd. Já. Og eru þið líka með segir svona klefa, síma já, í klefa. Já, það er gamli símklefana hafa verið haldið við, af því þegar við tókum yfir Kaffi Klöru, þá var sem sagt búin að gera kaffihús, en þeir létu alveg alla sko, klefana vera. Marga? Hvað er það? Það eru 3 klefar. Og hægt að loka þeim og allt? Já, það er hægt að loka þeim að fara inn í og svona. Þannig að hugmyndin er sem sagt að hengja símana hérna inn og hérna, þá getur fólk fara hérna inn. Veistu til þess að svona símaklefa séu varðveittir á fleiri stöðum á landinu? Ég eiginlega bara veit ekki. Man ekki hugmynd, sko, en það eru allir sem koma inn til þess að segja, nei, já, hvað er þetta? Gamli símklefana. Já. Þannig það gefa tilefni til þess að fyrir fullandi fólk líka að segja, barnabörnin, svona var þetta í gamla daga þegar, þegar ég var lítil. Þegar maður þetta panta símtal frá landsímann, má vera mættur klukkan eitthvað, þetta er náttúrulega stof furðulegt í dag. Þetta er svona kannski hugmynd að varðveita hluti sem bara standa bara niður í geimsi á mér og tengja þetta eitthvað sögulegt. Og hvað er núna verkefni statt? Það er byrjað að safna sögum eða hvað? Ég er búin að tala við nokkrar en ég á eftir að fara sem sagt með síma mín að taka upp. Já. Og svo er verið að, svona, að græja forriturinn sjálf, sko, hvernig þetta virkar. Þú fékkst styrk á dögunum frá Norðurorku og eru hverju fleiri sem styrkja þetta verkefni? Það hlýtur að kosta svolítið. Já, þetta vita kannski bara það framlag sem við gerum. Já. Sem er bara sjálfbóðvinna, já. En hérna, við reiknum með að kostnaðum við því sem sagt að vinna þetta. Forrita og það, að það getur, það er nóg styrkurinn til þetta. Já. Þetta er alveg frábært. Þannig að við hlökkum svolítið til að vera tilbúin með þetta verkefni núna í hérna, kringum 1. ágúst. Þá getur maður komið og byrjað að ringja. Já, því þá var Ólafsfirði 75 ára kaupstaðamanni. Já, flotta stefna því. Þannig að við erum tengja þetta svona. Já, þetta er frábært. Hérna bara til hamingju með þessa snildar hugmynd og að koma inn svo á koppin. Já, það er meira að segja það. Og gangi ykkur vel Ólafsfirði. Já, ég hlaka til að sjá þannig. Það getur þú tekið tólið. Ég fer að koma, ég ætla að fara að koma og taka upp tólið. Takk kærlega fyrir að koma, Ída. Það var lítið. Takk fyrir að bjóða mér.